Omupopepi nase, Omupangelki yetu, Tango nandi mu pe ombili indji ya za ku Yesus Kristus mwene. Muuyuni wetu wopamwenyo nowopambelela, shaa ndele wa mona oshimeno oshikulu sha kulupa, sha ninga eemvula odhindji, oho kambadhala u konge opalate nenge kehe shimwe nkene hashi vulu oku shi kondeka opo omapipi tage ya ye ye shi mone shaashi oshikulu oshikumithi meemvula. Nena atu dhana oshituthi shameekulu shameme Ingu nda tala kondjokonona a wanitha eemvula dhi li 90 nenge te ke dhi wanitha popepi elela. Ashike fye paunhu wetu oimeno yetu ihayi yelekwa nambi yaTate Kalunga. YaTate Kalunga ihayi tulwa ovalate, ndele emonafano lyawo oli li meulu. Onghee natu kaleni tu na eitaelo ndi kutya meekulu ihatu vulu oku mu kwatela po, ngaashi fye hatu kwateleni po oiimati yetu nenge oimeno yetu yokevi. Ndele yaTate Kalunga ohayi ka kwatelwa megumbo lyaaluhe meulu. Onkee natu kale tu shii kutya emonathano okeulu. Aaholike, otwa pwayikine nkene Herodian a li e na aantu ye mu kundukidha ye na omaupyakadhi, ndele oya li yomapipi opaali. Opwa li pe na aagundjuka, po opwa li pe na aakulupe. Ndishi oyendji otu na etumbulo ndi tatu ti omukulupe shaa e li po ke na oshilonga shasha. Onda hala nee u tale mehapu mivaleshwa kutya omukulupe oku na oshilonga oshinene shi vule shomugundjuka, unene ngele otashi ya pokupatukununa omaupyakadhi yokevi ndi. Okwa li a pewa omayele ge li paali. Omayele yotango okwe ya pewa meyeletumbulo, ndele omayele yahugunina okwe ya pewa ya ukilila. Aagundjuka ohaya popi nee taya ti, Omuntu andi mu lombwele ike straight forward. O straight forward otayi hanauna ndele ihayi tula aantu kumwe. Ashike ngele ope na omukulupe okwe li po okuloteka. Omukulupe aluhe ihe inenepeke ndele ote ishonopeke. Ondi wete kutya oyendji otaya tsu pamwe naame imba ya kala naakulupe. Onkee twali tu na ohokwe ndji yokukala tu na meekulu natango shaashi otu shi ombili yaye, shaashi otu shi omalombwelo ga he tu pe a fa naanaa aakulupe mba taya popiwa mOmbiibeli. Yo oyo nee ombili yameekulu indi tayi hokololwa ndji, oyo nee ya fala Yesus nhi a kalila kombila. O, nale nhi tu li mosikola yosoondaha nokosikola yaaluhe okwa li ku na Ombiibeli. Ndele otwa li tu na okatopolwa epulo hali ya mo aluhe, Tumbula ovelise ohupi mOmbiibeli, Yesus nokwa li. Nokwa pwa. Ndee go ota pula ngaashi engathithi li li mpa kutya Yesus nghee a lile okwa lila shi? Oh, nge ino kwatelela ko okanima mpa wi ihate po shaashi omayamukulo nga to pewa katwa li nani twa nongonona. Oto pewa omayamukulo omendji ashike kae li mondjila. Nani Yesus okwa li a lile e uvite oudhiu? Nani Yesus okwa li a lile e na olukeno? Nani Yesus okwa li a lila e na ohole yashili? Tala, aakwauyuni se otu na okulila. Onkee atu, atu kumaigwa tu kale okulila kwetu ku kale kwa fa kwa Yesus Kristus uuna tu li momaso gooyakwetu. Ope na yamwe. Pe noupu yamwe ye ya meesava meekulu, ndele ota pe omunhu ta lili ndele okwa fya ohoni shaashi koshipangelo ina enda ko. Kulupa okwa kala koshipangelo ngiika uule womwedhi, ndele omunhu ote ya ta lili. Aawambo otu na nee oshinima shinya shaanhu ta lili, aakulunhu shaanhu ta lili, umm, oo ta lili ina. Okwa hala e mu ngwangwaneke, ota peya ke na ohole yokulila, ota peya a hala e mu ngwangwaneke, kokutya oku na ohole, maala ota peya koshipangelo ina enda ko. Ota pe omeya meesava meekulu vameme ta lili, ndele shaashi iha popi nomuvalwa umwe, ye okwa hala kuya keesa shi mu fininike, ote ya ta lili momukalo mbo, shaashi okwa hala e mu ngwangwaneke, nye mutu okwa li e hole aantu. Ota pe omunhu ngono e ya mo ta lili, unene aagundjuka, ndele shaashi meme waye okwe li keesa nenge aakulunhu ye li keesa, Andi yi mo megumbo eti nge nandi ithane ngaa andi lili. O, ka, ota pe aantu mbono kaye na ohole. Ota pe aantu mbono taa lili, ndele ihaa lili kouyuuli komutima. Unene aagundjuka. Unene aagundjuka. Ota peya taa lili kaye na ohole ndjo. Onkee nda hala ndi popye kutya. Se natu kale tu na ohole ndji yashili tayi popiwa kuJesus Kristus, ngo a nongonona Jesus nokwa lili. Ndee to yi mo to landula ehapuvi, Jesus ina lila nale nye a za keumbo, nye wete Maria. Jesus okwa lila kohole yomutima waayulikwi, iha lili omahovi gomapu, omahovi oye yi vule okulila nenge onkalo. Onkalo onkalo yo yomuuyuni yoituthi oya fa onkalo yombepo. Onkalo yombepo nyi kwa talala nomahovi gato lili omatalala. Onkalo yombepo nyi ku na uupyu nomahovi goto lili oku na uupyu. Onda hala nee ngoo tu li mesa tu lile omahovi gaye na oupyu. Tu lile atu lile omahovi gaye na oshili ndele ihatu lili omahovi omatalala shaashi yakweni yenya li penya oya hala okupupalelwa ndele gweya mo to yolo. Nenge owe ya mo u na iinima ihayi tsu kumwe nonkalo ndjo, sho sha ti iituthi oya fa enkalo gwombepo, aantu mbo otaya kala ye ku tile nge. Onkela momemoli omo nda li, ombili andi ya lyobili, ndele onda uva nayi koshinima shimwe, ndele inayi hala li hashi ningwa ngeno ngaashi shuwa. Aantu ye li momemoli taya dhimbuluka nakusa. Ndele yamwe ye li po ike, ingwe e li nee pokati kayakwawo ta hala nokuteka ofingo, nghinga aku umwe pokapodium, lololololo, nghinga apu kaya mukwawo, kandi shi nokutya okwa li e na ohole ipi ndjo, ngika apu eno pokati opodium, iyota, oto nongona shi. Ou wete epuko lyashi kali shi lyokuhekelekathana maantu mbo. Ou wete epuko lyashi kali shi lyohole ndji weya kuye ngoo ye ku eta maantu mbo. Oshi shi onkalo yoye ihayi ukithwa konkalo yombepo ndji li po. Aholike. Aantu kaye shi ounona mba da mona aakuluntu, sho osho andi ti ombili. Ope na aantu yamwe kaye hole oshili, po ope na aantu mba ye hole oshili, nanhi to uvifa oto uvifile aantu ya yooloka, sho osho wu shi kutya owu na okutula po ombili. O, aakulupe, aantu mba twa twa pumbwa shaashi oye na eendunge odhindji. Ngoka kwa li ku na kuHerobeam ta ti, a pulwa, ndele aakulupe ota ti, te ya lombwele to ti, Okanwe kange oke vule ebwetu eva tate. Ndele yenye otaa popi no forward kutya to ya lombwele to ti ya twipa nale omutenge ndele ame andi ya di weve ko. Ina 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 pupaleka, ina ishonopeka yo aanhu yeli mouvyu. Okwa twitimika, nafye ngoo otuli nee meesa aanhu ya ponga ndele atu twitimike, inatu ka hekeleka mumwameme ndele otwa ka yola. Ame aiti otwa ka sheka. Shaashi ngee uli poshitufi nyo ndele oli po to yolo, owa ka yola. Nge nani nokala oshishi ho pakaleleki komakutsi ndee to pwaikine ndee ta yuka ndjo pevi nale. Ngoo pevi to yandje. Nenge ngoo aanhu otaa popi oshinima shi hokifa meso lyaakwao, omolwashike u na okuyola? Ihe oya uka yole nale. Akuti lileni pwamwe namba taa lili, yoleni wo pwamwe namba taa yolo. O, ohole indji tayi popiwa mpa ohayi iyulike yoyene ya holike. Nge ou li peesa ohole otayi iyulike yoyene. Ohole yokupapatelafana, ohole yokusilafana ohenda, ohole yokuhekelekafana. O, ohandi kala nee andi, andi kondolola. A Ootate yaahokanwa, yaahokani naameme yaahokanwa, shaa nande oto mu papatele to mu thenge ko, kombunda, ndee paatena opo e li mpa, ota uvu nayi. Aholike, ohole ndji yokupapatelathana to thenga mukweni komapepe, ohole yoku, yokuyandja ehekeleko meesa, kayi shi ohole yimwe yi ilili ndji to dhiladhila. Onda hala tu kotokeni, shaashi ohashi kala sha hala okweeta omangwangwano. Nge oto shi patana, Google, Omuingilisa ta ti. Ngo ende Google, ka google. I, ino kala u wete omuntu a fa ta, ta kongo po ombili yimwe yi lili ndele omuntu ngono ota hekeleke mukwawo. Te mu papata ko, konima te mu fenga nenge te mu fenga mo, montulo. O, neehapu eehupi aholike, onda hala meesava meekulu mu. Tu, tu kaleni tu nombili, ngame ndji nda kala nda mona tayi hokololwa kokakavona ka lela meekulu, a ka tangwa shili meesamo, okutya okegumbo nande okoshipangelo, kapu na shimwe sha wilika okaana ka Kalunga nka kashi shi ohole. Kashi shi shimwe kashi shi ombili. Aagundjuka yakwawo ye li koKaitimansuopa taa liyeva, akutya otaa liyeva, omuntu ke na ko iilonga, Nghiteyapo okwa yela peumbo, ashike ope na omukulupe e li mpa, ndele ina hala noku mu tala. Onda hala aagundjuka osho neni kandi ya wete mwaambala eji mwe nayi kaakulunhu, tu kufe ko o, oshinakuwanifwa sha fa sha Ndatilaila kutya lye. Ingo a li a kala nomukulupe megumbo nda mona ta tangwa, ongele okoshipangelo ongele okegumbo, nda hala ohole ndji ya fa ya Yesus Kristus i longe muse aagundjuka, mu kuthe po omukalo imbu okwiibolokela eengovi dadi hayi popi ya lino nayi. Omukalo mbo nau ze po. Okwiibolokela eengovi nashi ze po. Ou li po ike nena wa boloka ongovi mongulu wa hala okwiipatulula. Tangi Kalunga shaashi aakulupe kaye na neengovi. Mba ye na eengovi ya nhiki, sho osho u wete ye na elandulafano, sho osho u wete ongeleka ya uva mha. Ndee ngeno okwa li ya li ye na ongovi ngeno ta mbolokele aanhu eengovi ngeno katu fi komwaalu mha. Aholike, onda hala tu kale tu neni oshili komutima. O, andi pandula meekulu okwa li e hole ongeleka. Onda li nda kala ndi hole okuvegela naMpa olundji, hatu popi olundji, hatu tsakanene olundji, hatu ka talela po pamwe olundji. Ndele oha ti, Meme Shani a hala kongeleka, ohatu mu hekeleke hatu ti, Teelela ohauto yi uye. Omolwoukwatya mbu wokutya iha fiki okuya kongeleka, ashike okwa li e na elalakano. Ndele meekulu manga ika twe mu uvifa nai, pamwe ne tu vimine po. Eongalo lyaKalunga eholike. Onda hala tu vaneni oshituthi shameekulu twe idhiminathaneni po, ongele omunhi sha enda po nenge omunhi nda popya. Esilohenda lyaKalunga nali kale pamwe natseni atuheni sigo atu mana oshituthi shameekulu. Amen.